bilten Mie Lazournen pour sa Mardi le 24 Mars. Bonn apremidi e byenveni pour swiv dan nouvel apremidi. Plis rankont avek bann zofisye annan en lafors pli disiplinen e ki fer zot louvraz avek en o nivo disiplin, profesyonnalizm, i serten parmi bann travay e kalite ki nouvo Komisyoner Lapolis Godfrey Hermitte i anvi vwar avek sa lafors. Prezidan Larepiblik in fer son premye rankont avek bann manm konsey ki'n formen pour donn konsey e gid bann desizyon ki pran lo bann size konsernan sitiasyon lekonomi pei. Bann manm Lasanble Nasyonal i ankor pe diskit lo en prozedlwa pour reetabli Bord Tourizm Sesel, osi annan en size enternasyonal e osi en size spor. Annou vwar bann nouvel an detay. Nouvo Komisyoner Lapolis, Godfrey Hermitte, in pret serman devan Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, bomaten. Osi la pandan sa seremoni ki'n fer State House, ti Vis Prezidan Sebastien Pillay, Sef Ziz Ronnie Govinden, Mazor Zeneral Michael Rosette, Asistan Komisyoner Lapolis Ded Wirtz, parmi lezot o zofisye, ensi ki bann manm fanmir Komisyoner Hermitte. Prezidan Herminie in osi plas lo son zepol son ran konman komisyoner e osi prezant li avek son nouvo kasket. Komisyoner Godfrey Hermitte, ki'n fer en parkour 32 an dan lapolis, in fer resorti ki letan ki ti ganny demande pour pran sa pozisyon, in pran en bann konsiderasyon par lefet ki ti vreman vokal dan politik, sirtou pandan dernyen eleksyon. I vre ki mon'n fer en parkour apepre 10 an dan politik, me osi zot bezwen realize pour dir mon'n fer en parkour 32 an osi dan lapolis. So, parey mon'n dir dan Lasanble Nasyonal, pour mwan politik in fini, e enn bann konsiderasyon serye ki mon'n pran letan mon ti ganny demande pour mwan pran sa pozisyon konman Asistan Komisyoner Lapolis, e apre ganny demande pour pran Acting Commissioner. So, pour mwan, politik i en delete dan mon lavi. La mon focus se travay pour law enforcement, pour lepep Seselwa. Ki ou pe antre dan biro konman komisyoner ozordi, ki bann premye keksoz ki ou pe al fer pandan sa premye en mwan, de mwan? Enn bann keksoz ki tre, tre enportan, ki mon'n deza konmanse, se pour annan bann meeting avek bann zofisye lapolis zot menm, e mon'n konmans par bann senior. E la mon pou angaze avek bann junior e osi an group, vwar osi bann pli ba ankor. E sa i pou akonpannyen par bann vizit ki mon pou fer dan bann diferan bann stasyon, rezyon, Praslin, La Digue e osi Mahé. Mon lentansyon konman Komisyoner Lapolis se fer sir ki tou mon zofisye i dan mon kote, zot konpran mon leadership, zot swiv vreman, e ki nou vin en lafors, mon krwar sa lekspektasyon lepep, en lafors disiplinen ki travay ferm e ki travay profesyonnel. Sa i mon premye lepa ki mon pou fer. I pa vedir ki mon pe al konmanse, in deza konmanse, e la mon pou kontinyen dan sa direksyon. Prezidan Patrick Herminie in zwenn avek bann manm nouvo konsey ki'n formen pour donn konsey e gid bann desizyon ki pran lo bann size konsernan sitiasyon lekonomi pei. Sa konsey in etabli swivan en desizyon ki Konsey Minis in pran resaman. Sa bann manm ki sorti dan diferan sekter prive in ganny swazir par Prezidan pour zot lekspertiz e leksperyans dan bann sekter kle. E pandan sa rankont, Prezidan Herminie in koz lo lekspektasyon ki annan pour sa konsey. Our economic model remains concentrated, our exposure to global volatility remains high, and the pressure on households and businesses remains real. Addressing these realities requires more than short-term responses. It requires structural change, it requires diversification, it requires a more resilient and balanced economic foundation. A stronger and more sustainable blue economy must become central to our national development. At the same time, there are clear opportunities in financial services, digital enterprise, and logistics that must be more fully realized. These are not abstract ideas, they are practical pathways to growth, to employment, and to long-term economic stability, as I'm sure you know very well. So I expect this council to engage rigorously with these questions, to identify where the real opportunities lie, and to advise on what will it take to unlock them. At the same time, we remain committed to supporting our people. Lasanble Nasyonal pe diskit lo en prozedlwa pour retabli Bord Tourizm Sesel apre ki sa bord ti ganny aboli an Zen 2021. Sa i premye prozedlwa ki'n prezante devan Lasanble Nasyonal sa lannen. E pandan son prezantasyon, Minis responsab pour tourizm, Amanda Bernstein, ti fer resorti ki sa prozedlwa pour retabli Bord Tourizm i mark en letap desisiv dan lafason ki pei i zer e promouvwar sekter tourizm. Lobzektif prensipal sa prozedlwa i pour etabli Bord Tourizm Sesel konman en antite otonom avek responsabilite pour promouvwar Sesel konman en destinasyon touristik. Sa prozedlwa i defini klerman bann fonksyon sa bord. Sa i enkli devlopman, kordinasyon e lenplimantasyon bann zefor promosyonnel stratezik lo nivo nasyonal ek enternasyonal, fer resers e analiz bann marse touristik, zer bann linisyativ promosyon ek branding pour destinasyon, organiz e partisip dan bann levennman promosyonnel e komersyal, e fourni lenformasyon touris ek bann partner enportan dan lendistri. Sa bann fonksyon i annan bi ranforsi pozisyon Sesel konman en destinasyon touristik lo nivo mondyal e ogmant nou konpetitivite. Ler nou vot pour sa Bill, nou pa pe vot pour en lofis. Nou pe vot pour en destination marketing ki pli for. Nou pe vot pour en pli bon kordinasyon. Nou pe vot pour plis profesyonnalizm. Nou pe vot pour pli bon data e rann kont. Nou pe vot pour bann valer kiltirel e idantite. Nou pe vot pour protez nou mwayen pour viv. Nou pe vot pour ranforsi fondasyon nou lekonomi. Finalman, nou pe vot pour gard e promot en lendistri ki pep Seselwa i depan lo la. Okenn sanzman dan gouvernans sa sekter i bezwen annan en bon zistifikasyon, en bon rezondet, e non pa zis pour fer en sanzman administratif zis akoz gouvernman LDS ki ti anmenn sa sanzman e alor nou bezwen ranverse ozordi. Nou bezwen gete kwa ki bon pour nou pei. Madanm Speaker, apre ki mon'n lir sa Bill ki devan nou e bann lamannman ki'n ganny propoze, mon pa'n trouv okenn rezon stratezik ki montre ki reentrodwir STB pe vin anmenn en meyer rezilta dan sekter tourizm e pour nou pei. Mon plito vwar en logmantasyon dan depans ki pou annan, plis birokrasi e benefis ki sa bann sanzman pou anmennen pa'n byen ganny defini ditou. Lo kote spor, dan basketball, konpetisyon Lakoup an preparasyon pour nouvo sezon i kontinyen. Dan kad dezyenm divizyon, JMSDG ti rankontre MF Ballers dan Pool A. E se lekip JMSDG ki ti sorti pli for dan sa enn rankont. En reportaz Joshua Anderson. Dan rankont Pool A dan sa konpetisyon an preparasyon pour nouvo sezon 2026, lekip baze Mont Fleuri ti fer fas avek lekip JMSDG. Mont Fleuri Ballers ti sa lekip ki ti pli ofansiv dan premye kar, me zot pou perdi sa premye kar atraver 3 pwen diferans. Se basket Justin Dodin ki fer sa kar fini 14 lo 11. La, dezyenm kar, se lekip Ballers ki pou ouver skor par zwer Steve Alisop. Bann zwer JMSDG ti pe sey bokou bann sans 3 pwen. Se Steve Alisop ki ti pe anmenn son lekip Mont Fleuri dan sa dezyenm kar. Se lo free throw Leroy Larry ki pou fer JMSDG pas devan Mont Fleuri Ballers par 39 lo 25. Dan dezyenm kar, selman 25 basket JMSDG in mete e 14 Ballers. Trwazyenm kar ti ekspekte ki JMSDG pou pran en zoli lavans. Kot blok osi ti pe vreman marse. Abdul Malik ki fer sa kar fini 45 lo 64 dan faver JMSDG. Sa dernyen kar ti enn ki ti vreman ase balanse dan faver tou le de lekip. Se Dodin ki pou donn son lekip sa 66yenm pwen. Lajohn i sey en 3 pwen, fer skor ariv 5 lo 68. Apre ki skor ti fini kit sa lekip Mont Fleuri, Dwayne Jerry ti skor dernyen pwen pour son lekip e fer ariv 70 lo 55. Sa i fer GMSDG i venker son premye game dan son Pool A dan sa konpetisyon. Sa performans ki nou in fer ozordi, mon krwar i ase bon. La ki obzektif ou lekip la dan sa tournwa e osi sezon ki pe vini byento? Nou, se dan tournwa, se travay pour nou ariv plis ki sa premye game la, menm ki pa kar final oubyen kwarter final. E nou bi sa lannen se lager pour nou kapab ganny en kou dezyenm divizyon. Nou'n ariv a lafen nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv. Pas en bon apremidi.